isi press meet pado nang pu nelitum KSA angbong chingvai pen nanglitum nangchetong thek pachorolo. Lasi labangso lamthe jaji aphrang nelitum pini pachini abangke nelitum KSA Rupli ta dolo, si abangke President Thomson Rongpi dolo, President Mirjeng Kro pen ke Samson, lapu Mirjeng Kro la Inglongpho General Secretary mate dolo, lapen ke pu Samson Teron pen dolo Vice, no, Vice President. Vice President dolo. Lasi kadokave aphan chorolo, neli pangcheng-ikpo alamthe abangke lasonlo je, nelitum labangso pini an kachingrum nangkok alamthe abangke kecheng abangke lasonlo, itum hadak pen asap-o neli brief nangkokpo je, mathalo je Pawan Kumar Roy, Kheroni pen MAC alang, pini Kopili lo, Kheroni kali, Kopili MAC alang council session along arjudunlo, halaso PGR VGR alongle aputhak alangtum safety aputhak kosonsi do-i ma la arjulo. Lapen thu penang vangthu chot aphi abangke RNNS pu asong Indian President chetongdunlo. La sitame alangtum akhei aphan man dak PGR VGR along permanent settlement kepadoji aphan labangso damlo. Lasi nelitum mathalo angdeng dambomlo, itum chinilo, latum klembomlo. Indian President aphan kachetongdun longlok pen itum tame dak penang an Karbi Anglong asong tame hala Karbi Youth Festival, Taralangso pining Golden Jubilee kevang ahut kachetongri pen ta permission longle pen alangtum kachetongdun longle labangke isi pilo a-network mission ba laso asong penanglo pote kepachun detji aphan ta angring do, lasonsi theklong vai. Lalo pulote itum chesong nangpo, pormu pensi itum hauso chingvai, gune delo chingvai tame itum ansi klemponlo. Tame labangso keklem along pen abangke Kheroni along pen dolo, Kheroni det pen abangke aphi Dongka dolo, Dongka pen labangso nangkacheroi ahut abangke lason itum Karbi Lo Charli Asong laso bangso atum kepho nangkok alamthe lake kadokave ta chini alo, Karbi Anglong arat masi chinilo, attack kadokave dolo. Lapen masi abangke penang abangke bang kre-isi, hauso pachini bang kre-isi abangke areng hingso dolo. Laso logon itum pachethang kadokave aphan ta pen do nangji pu media korte aphan ta nelitum kehangpon do, alang tame katnang ason dolo. Laso pen abangke ilitum is ajat punon ta itum non apor social media kadokave si viral lo labangke, sitame hadak kepho do abangke keklem komane pu sitame Karbi atum si kepho pen jani Karbi Anglong arat si thurpak ladak abang komane si keklem komane laso abang langdamdetlo. Labangso langdamdet pu alamthe abangke je Karbi Anglong, Sixth Schedule Karbi adim, Karbi methang si bang nangkedo illegal pen alongsi ireng sodun nang kosonlo, laso sentiment kedo ajoine si thurpaklo, lake me-o alamlo. Laso apotsi pini an abangke party alam kado chipu pen song alam chipu pensi thurpak si non pute chesongbomlo, chesongbomlo. Lapen ke government aphan ta an pressure do nangkoklo je kachingvai aphan angdeng vang nangkoklo. Si 19 lapen 20 labangso kachingvai angdeng ke government pen thikponlo, Autonomous Council pen. Lasi halabangso kachingvai along sitame labangke akemang dolo, PGR VGR alongle along abang eviction nangji. Lake akemang kachingvai ta non pen penap kaningje rin thalalo, lake eviction nangpo. Lahenlo pudunji ta. Lasi pini an abangke sitame labangso ghotona dodet pen ajoine Karbi Anglong masi a-sentiment lo, aning jangje dolo, Karbi Anglong arat masi thurpaklo, anuttin si leadership, anuttin si chi-enreplo je masi tame Karbi Anglong dangpi masi ingkir klak lason dokoklo. Amat laso pen abangke itum high secondary lapen matric exam laso kedo apor akesung ta dolo, ahoklo. Si tame bondho ke itum asong pen ke pilonglelo, office tame bondho dokoklo. Patumi han tame neli jongjong pen abangke pa-clear lo, bondho abangke pilongle, lasi komane komane sitame bondho abangke pakhuli nangpo, bak komane gari motor kachijeng do pusitame patekdar dun nangnelo, nema kali pulote angdeng kaprek damjuilo pute non kachesong kopima itum keponthu, horso angdeng itum ponthu ne daji. Laso a-situation pini create thudetlo pute ponthu ne daji. Laso ahormu dolo, lasi pini abang abangke ilitum dothurapetlo pulote itum dothurapet nang isi message palithu nang, palithu nang lapen ke ingsamjin pen chesong ponthubom nang. Sitame itum hala bondho abangke itum konane dukan inghap nangji, konane bus solai longle hala abangke kadokave tame halaso angdeng abangke klem nangnelo pusi nelitum choningri, Karbi Anglong arat aphan pachoningri abang lahenlo, nangkephai abangke lasi Pu alangli president secretary atum ta di paningje tha nangli ban nang ano. Media korte atum lapen media kelang akorte atum do-an aphan neli ahin pen kachesong kardom pajirlo. Pini nelitum laso press meet kangni abangke damtang tarik 15 Phelangpi along KSA atum democratic aron ateng pen kachesong, laso kachesong dam pen nangkachirui un ahut Phelangpi along aghotona laso aphuthak pensi nelitum pini laso press meet phalo. Pini halaso aghotona cheplangdet pen Karbi solangdo arat do-an ning isi kedo the apot nanglitum media athengno pen neli ahin pen alang kadokave Karbi solangdo arat aphan ning isi kedo thek, ning isivet pu kachepaklang the apot nanglitum athengno pen neli ahin pen alanglitum aphan kachoro pajirdunlo. Pini laso adim along neli pudun ingtung abangke haladak abang parnisi jarle punon KSA atum areng sodetlo pu alam si klanglo. Areng keso abangke lake KSA pule areng keso-ilo. KS hadak abangke Karbi pusi areng kesolo. Lapen ke Karbi puchot ta kali, haladak abangke democratic aron ateng democracy si areng kesolo pusi neli pu ingtunglo. Lasi democracy aphan lason ketek abangke neli ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke lake condemn lo pusi neli nangtum athengno pen pudunlo. Pini laso ke condemn along neli pudun aru pudun ingtung abangke ladak non adai kedo atum bang 21 adai do atum ado pu alam abangke arjulonglo. La bang 21 angbong pen bang 18 an kenep longlo pusi pulo. Lasi bang 18 la aru bang phli kenep longle dolang. La bang phli aphan sitame nepthu pen alanglitum aphan aron ateng pen sodak ingsai nangji pusi neli nanglitum athengno pen neli pudun ingtunglo. Pini laso adim abangke lake jarle punon sita laso root cause abangke, laso root cause abangke dak ke PGR VGR alongle lo apot pusi haladak keklanglo. PGR VGR alongle alam mesi laso keklanglo pina apotsi PGR VGR Karbi Anglong arlo ko-an a-area doma pen ladak tribal si doma, non tribal si doma, laso abangke government me sitame nanglitum athengno pen neli choningri ingtung abangke government atum sitame dak abangke white paper me paklang nangpo pusi neli nangtum athengno pen pudun ingtunglo. Laso adim along aru neli pudun ingtung abangke dak ajarle punon sita la Karbi Anglong along non lahai aghotona ke lake non pen kali, 30 years aphrang pen Karbi Anglong arat atum ke ba movement a-period ahut pensi ladak abangke target dolo, dak ke Karbi Anglong along laso adim dak ke Bihari atum hala aphrang pen non dak kedo Bihari atum kali, lake angtan pen ke bang Bihari pu ke lake ho 30 years aphrang pensi kepangthek do. Apotsi non ajarle punon latum dak dolo, latum 30 years, 40 years do-etlo pu latum le chipu pusita, latum ke residence ke dak kali, lake angtan pen kevang binong apotsi latum aphan ke prapjin pen uthai nangji pusi nanglitum athengno pen nelitum pudun ingtunglo. Pini laso adim along aru neli pudun ingtung abangke ajarle punon sita pini Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum initiative ke-en pen non tarik 19 lapen tarik 20 arni alanglitum song do-an aphan, dak party do-an aphan alanglitum kepha dolo apotsi laso kepha along sitame anuttin cooperate dunnang pusi neli ahin pen nanglitum athengno pen pudunlo. Lapen laso adim positive klangpo pusi neli ning kethe ta dolo. Laso adim along aru neli pudun ingtung abangke ajarle punon sita ilitum non ke mek pranglo, dak abangke PGR, VGR alongle along abangke, ladak abangke ilitum non abangke lake klangdaklo apotsi, la action abangke government atum envek nangpo pusi nangtum athengno pen pudun ingtunglo lapen laso adim along non ghotona jasemet pet Karbi Anglong arlo non soluk sodak kedo didetji aphan, monsam pen kedo longji aphan, ilitum ajon non sitame normalize van nangji apotsi, ilitum penang an dak kachiningri arat atum do, penang an theng kachongdoi arat atum do, penang an auto kachosolai pen chenglok, penang an chojor cholang kechoklem atum do, han kachojor pen chenglok, kadokave ilitum arat atum penang an kachiningri do apotsi, alangtum aphan relaxation pinangji pu alam do apotsi, la bondho abangke ilitum un-an pen abangke la tarik 19 pen tarik 20 an apharman ilitum bondho ke ladak ke withdraw pu kali seta la itum anuttin sitame dak monsam kepadoji aphan bondho abangke kepasiksak sedetji aphan, mane dukan ingpu seta pasiksak damdedetji aphansi ilitum nanglitum athengno pen pudunlo. Chorolo, media korte atum aphan. Aphrangsi ma lapulo, non talks kedui dokdok ahut Inut banghini komane third force atum nangpasiksak dunji, nangpaplut dunji, kabor-i dokok tahai. Halabangso kapaplut abang ke lapulo. Ke ilitum along monsam kepave. Haladak komane chechok chetheng dokok tahai mene. Komane orlangno atum, komane ahem me kaidom chok tahai mene. Halahai pen abang ke ilitum cherok tokding, lapen ilitum chelangdun pamene. Athema lahai monsam avedetlo pen pulo tangte kechechok chetheng pen danglok do, hem rit me chekai dokoklo pulo tangte ilitum kachingvai ta plut dunji. Nelitum pena laso arni pen, ke, laso aghotona phodet pen arni pen kachesong pini arni anlo ta halabangso akachesong abang ke chesong nang asonsi nangmandetji. Lasi ining kipung ke madulong tame ining kipung ke dolo, bonsitame halabangso ining kipung along sitame masap o chingrai dun pen, ilitum langdun, charidun pen, labangso kachingvai ahong klam along kedam ahut kadokave aphan sitame lason kechechok chetheng lapen hem rit me chekai pu alam pine nane me kaidam chok pu lahai alam ma avedetji aphansi kadokave solangdo Karbi Anglong arat aphansi nelitum ahin pen tame choningri ponlo. Lason thakthaksi non kevangji niphai 20 arni, juntu all party and organization atum pen amei do-i, halabangso amei along komatmasi alanglitum along suggestion kedo la PGR, VGR along le aphuthak kachinidun do ma pine documents do, relevant documents do, de lahai alam do pulote nelitum aphan nangpachini tame pini penap angbong penap un pulote pini angbong nangpachinidet tame, hala nangpachinilo pulote nelitum halabangso pen documents dolo pulote nelitum hala pen enpon pensi halaso kachingvai ahong klam along sitame nelitum paklangdun longpo. Aningje pensi neli ta lamthe kongkol. Kechengsi Karbi Lo Charli Asong kedo-an hamphang pen pusitame tarik 15, jitu niki la Karbi Lo Charli Asong a members atum aphan Bihari akhei atum labangso nangke-attack dun aputhak apot abangke condemn lo, lapen ke law and order, lapen ke district administration atum aphan kachiningri pon kangtung alam abangke alanglitum aphan labangphli bangpho non nep longle lang pusi pu, lasi prapjin pen latum alanglitum aphan kiri ketarlip pen alanglitum konatsi kedo ma labangso trace pensi prapjin pen latum aphan nep ingnangsi kesodak labangso kangsai abangke alanglitum aphan pinangji. Number one point. Number two point abangke Karbi Lo Charli Asong atum pen kachiningri ponji abang kangtung abangke itum kachesong abangke pephlut phli nangji. Pephlut phli nangji puvoiphit pusitame itum pini violence, kachetheng kachechok, hem rit me kachekai, kachethu kachethat lapu abang pavedetsi ilitum democratically labangso kachesong aron ateng pen abangke ilitum pejutjedet nangji. Continuous process nangji labangke kachesong abangke. Athema punon itum Karbi Lo Charli Asong atum aphan abangke Kheroni Chariali along abangke kedamtang tarik 15 arni kangsam le ke-attack chot alam kalilo. KSA atum aphan non pen batai kethom attack lo ladak. KSA Inglongpho pen kachesong pon ahut, keban labangso kangkir pon ahut pusitame KSA atum aphan ke-attack, KSA atum nok ajo pen kekatnang. Konane atok ati atovar pen kekatnang lapuson ta dolo. KSA richikip metheng tom atum pen autonomous state aputhak kachesong labangso keban ahut pusitame Kheroni Chariali ke komantu ne arni ta bon dundedet ti. Laso pen ajo KSA richikip metheng tom pen pusitame labangso Kheroni Chariali along kepaban dunji aphan labangso kachesong along pusitame KSA richikip metheng tom a members atum pusitame atum aphan ke-attack dun lapuson pusitame kedamtang apor ahut dolo, lapen arnisi 15 arni kangsam abangke labangke third time lo, labangso third time arni abangke ilitum chetheklong daklo, je KSA atum aphansi ehem along amat, KSA atum mate Karbi akhei atum ahem longri along amat, alongle phelang along amatsi ilitum aphan nangketheng nangkechok labangke KSA atum aphan ketheng kechok mate KSA atum